Нумаях пулмасть республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Муркаш районӗнче пулнӑччӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Мӑн Сӗнтӗрпе Шашкар вӑрринчи Атӑл автоҫула пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем пӑрахӑҫа кӑларнине асӑрханӑ. Сӑлтавӗ мӗнре-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ виҫев тӗрӗслевӗнче пулса курчӗ. Атӑл хӗррине илсе тухакан Муркаш районӗнчи ҫулпа кунне утмӑла яхӑн пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем иртсе каяҫҫӗ. Кашни иккӗмӗш машина виҫе нормине пӑхӑнмасть-мӗн. Вӑл 18 7 тоннӑран иртмелле мар. Паллах, ҫула юрӑхсӑра кӑларакан водительсен явап тытма тивет. Енчен те машина ҫинчи тиев нормӑран та иртет пулсан штраф тӳлемелле пулать. Унӑн виҫи вара тиев миҫе тонна тайнинчен килет. Ак ҫак КАМАЗ, сӑмахран, пӗрре ҫеҫ мар йӗркене пӑсать. Виҫев тӗрӗслевӗ талӑкӗпех ӗҫлемест. Машина водителӗсем ҫакӑнпа усӑ курса юлаҫҫӗ те ӗнтӗ. Йӗркене пӑсакансем пысӑк тиевпе иртсе каяс тесе виҫев тӗрӗслевӗн ӗҫченӗсен ӗҫ кунӗ вӗҫлениччен кӗтсе тӑма та хатӗр-мӗн. Кун пек вӗсене никам та чӑрмантармасть. Водительсем тӳлекен штрафсем тӳрех республикӑри ҫул-йӗр фондне каяҫҫӗ. Анчах та йӗркене пӑсакансенчен чылайӑшӗ ӑна вӑхӑтра тӳлемест. Штрафсене суд урлӑ шыраса илме тивет. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫулсен пахалӑхӗ начар мар. Анчах та транспорт фирмин хуҫисен явапсӑрлӑхӗ мӗн патне илсе ҫитерӗ-ши?